I give her 200,000. After the 200,000, I no dey again. Still call me for another money again, say massaging person massage. Say the pikin half don comot, half remain. For another 200,000. Then that one marry keep for house, e don poor na. So how una come take do am? But you, how you come take do am? The 200K you give her, abi you no give her? Ask her na, she dey here na, give her na. Madam, she him give you the, that is altogether 400K. Na him give you, abi him no give you? Him give me, but the belle no still comot. What's up, my people? It's your favorite boy Alamnako, and I'm right here with a lady. This lady sent me a message and said things are happening. Make I not talk because they say make dem not complain say I too dey talk. Madam, what's your name? Rita. Rita, what you call me because you sent me a message on Facebook. You come tell me say something dey happen. I beg tell the audience wetin dey happen. See o, na this my boyfriend o. Him promise me say him go marry me. Him tell me many talks. Now, e don reach like 2 years wey we dey together. I don get belle now. He no wan gree marry me again. He dey talk different different story. I don call am tire. Say he no dey gree pick my calls. After all the preaching wey him preach give me, omo, I tire o. Na the thing wey carry me come o. I no know how I wan do sef. This matter is a reoccurrence in society. I don't know why guys always dey behave like this. Eh? Why? You preach heaven and earth to a lady. Told her all the sweet things in the world. You are the apple of my eye, the sugar in my tea, the only sugar in my akamu, the only butter in my bread, the only cockroach in my cupboard. At the end of the day, e happen now. You disappear. You don turn, how you dey call am? Ishawuru, abi na who? You don turn wetin we no know. You don disappear and appear. When it's time to take responsibility of what you did, you will run away. See, if you cannot wire, do not fire. If you know you don't want to take responsibility of something, don't even look at that thing. Don't even try to test it. It is forbidden. See, my elder brother told me something some time back, a word of advice. He said, any girl you cannot marry, do not date. Because when it happen, you call the shout, "Had I know?" I'm speaking to you out there. Any lady you don't have the intention, you not get am for the back of your mind, say, "This one, I fit marry am." Do not, because na those one dey get belle pass. Before you know, you don enter. You come run, fly, disappear. See what you have put her through now. Wetin be him name? Him name na Jacob. Jacob. Yes. No problem. Oh, Jacob, he dey run that time for Bible. Blind man dey run too. But no problem, no problem. We will get him. Eh? God arrest am. We say we go arrest am. No worry. Just give me his contact. Give me his phone number. We'll get him down here. Straight up. Maximum, maximum, maximum. I cannot give time frame. Not like I call dey give time frame. I go send my guys to the streets. Oh man, God. But this guy, no problem. Guys, let's go. So, guys, it was not easy, but we were able to locate Jacob. You know, it's shocking thing. Say Jacob na musician. Then they dress like all those, you know now. Hey, he's the next Davido in town. Or in all ramification, he don give one belle now. You know say na so Davido take go Anita. I don't know how it happen. This one never even blow, say don dey behave like Davido. You don't know wetin go happen next. So, wetin be your name again? Rita. Ah, I think na Anita again. I be na Chioma. I say make I confirm first. But sorry, I'm serious. This is a serious issue. I should not be joking with this issue. Auntie, please go behind. Just hide first. Just hide. I dey hear bike sound. E be like say go, go, go. Just stay there. Just stay there. Ah. Hey, good day, sir. Chioma, well done o. Oga Jacob, well done. Sir. Actually, na me be the issue of the musician for that my oga party. You say you dey do live band too, abi? Yeah, I do live band, I do music. I'm a coming up artist. Coming up artist. Yes, I'm a coming up musician. Coming up musician. They know me from my area well. They know you well. Well, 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 well. That means the recommendation sure. Sure, sure. But make I call my boss come. Ah, okay. Boss. My boss say he wan see you. See my boss here. Jesus. Ah. Woman, wetin you dey do here now? Wetin I come dey do here? Jesus Christ. Woman, kidnap. They want to kidnap me. Woman, wetin you dey do here? You wan kill me? Wetin be your own, abi na you dem send come? Or dem send you for my place or where I say make you come bring my career down? God forbid, you no go fit. Why you come run now? Which belle? Which kind belle? I no know wetin dey call belle o. You no know wetin dey call belle, Chairman. Sorry say I call you come here under pretense. But the problem is say this lady here come meet me say you give her belle. How many months pregnancy, abeg? 2. 2 months belle. You disappear since 2 months ago after you give her belle. Say you and her don dey date for 2 years now. How una dey date, oga? You wan be like your chairman Davido wey knack Anita belle wey deny am. For wetin na? My oga no dey deny things. If no be him own, he go deny am. If no be him own, he go deny am. He go deny am totally na. So this belle na no be your own. I no did say, oga, this one. See, no vex, abeg, sir, say I touch you. This one, eh? Come closer, come closer, come closer. Na just one small show wey I go. Okay. As I go this show na, after I perform finish, man don high. Need to dey on standard, then body don move. I say, girl, I like you, abi na, I like to friend. She say she no dey friend. I no dey do boyfriend things. Okay, but I like you na. She say na normal she dey do. Na normal, okay, no problem. If na normal, na how much? She say na 1,000, abi 100,000. 100,000 for just night. But the way the thing dey, wetin you want ma do na? Na to just comot everything for body. I send her the money. We run package. Come closer, come closer, come closer. Yes, una run package. Ama, sorry, auntie. You tell me say na date una dey date for 2 years now. Yes, na we dey date na. Him promise me say him go marry me. Jesus Christ is Lord. Blood of God. They don too use Jesus blood, say ma use God own. This one tell me say, as to finish everything, I give her the 100K. After then, one day, I surprise her, see her for my house. When she come my house, she don see the way the packaging dey. She don begin wear my polo, dey wear this, dey sweep house. Now I say, this one don pass, be careful. After that operation that time, she come your house. Come my house. Come be as say she wan, you know say some girls say they wan, this style, as they wan marry, they go wear like two, three cloth inside, two, three pants inside, then they reach and put one, wash and keep. Okay. That kind way now. Before I know, this girl say na belle again o. I need to disappear, whether na dem send her. Say na belle. Eh o. So when you hear the belle, now you disappear. Oh wait, wait, I don't understand. When I hear the belle, I dey surprised for this girl because when I hear everything, I tire. Okay, if na belle issue, na to comot am. How much to comot am? 200,000, just comot belle. Na wetin she tell you? Eh o, I give her 200,000. After the 200,000, I no dey again. Still call me for another money again, say massaging person massage. Say the pikin half don comot, half remain. For another 200,000. Then that one I marry keep for house, e don poor na. That kind person. Just one night. So how una come take do am? 100,000. But you, how you come take do am? The 200K, you give her, abi you no give her? Ask her na, she dey here na, give her na. Madam, him give you the, that is altogether 400K. Na him give you, abi him no give you? Him give me, but the belle no still comot. So wetin you dey find out for now? Him promise me say him go marry me. Jesus Christ. Oga, now e don reach now wey be say na woman go force man say he must marry am. Because she don come my house first time, as I like her, one friend her, she no gree. Now e don come my house say I get small package, don see as any as small change dey this person body now. Na that time I carry body come. We no dey do like that. Dey do the ones wey be say, you know say you no dey, you no dey, you dey with me. No be that kind type dem go come bring you go backward. Sorry, sorry. I no know her. I wan ask one question. When she come your house the first time, you no use protection? That first time, I use am. No, I no use am. I no use am. Why? Ah, I no get am for my house. Na late night we meet now. Na late night we meet. Any person wey dey waka for night dey do business, You go carry your own waka na. Person dey go farm, go aja work, no dey carry head pan go work, or person dey go farm, no dey carry machete go farm. Okay. She go carry the protection as my own no dey. Okay. But as e no dey, we just need to fire. Okay. Na because you promise me say you go marry me. Auntie, hey, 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 stop that thing, stop that thing, stop that thing. Make thunder no fire you. This is bad business, bad customer service. Na wetin you promise me na. Wait, did he not give you the 100K you asked him for the first night you did that thing with him? The first night of wiring or firing, sorry, firing, sorry. Did he not wire you? He say make I carry am hold my side. The 100K? Yes. For just one night of wire? One night. Yes. One night wire. See, see. If you are doing business and they put something inside of you, you are supposed to take care of it, not the way you are doing it right now. Then you get mind, they come meet me, they come deceive me, say make I go meet this man, make I go work. Do you know how much I spent to get him down here? Do you know the amount I had to come, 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 come? See, see, see. Come dey make now, they come dey call my oga Davido name sef. Imagine. Na because he promise say he go marry me na. Auntie, respect yourself. Respect yourself. You don collect a total of 500,000 for just one night. What if he pass two, enter two or three nights? You are talking three nights. Ah, how much you collect? By the time pikin go come, everything go end be that. How much now? No, no, no. I don't understand. Did he not pay for what he did? He paid. You collected your money, still paid extra 400,000. It's not enough for you. Because you go in house, go see say he get small package, and I make you. No, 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 nah, no, nah. This was a business proposal, a business arrangement. And you turn into something now. You dey come tell me say na relationship. For where una take get relationship? Inside dream. But I get belle now. I don get belle for am now. You get belle for am. Na you now you go do. Oga. Person dey run package na different dey climb. Which one you wan come achieve the pikin na? Abi you wan make my pikin resemble landlord? Wait, wait, wait. Auntie, I take God to beg you. Abeg, I no dey for that one. I am supposed to advise him to take the baby. But right now, with what he has said he has spent on this your pregnancy, when he dey gree dey comot, I cannot advise him to give you money to remove the belle. I no fit advise am to keep the belle. Oga, which one you wan do? Remove or keep? Remove or keep? That kind one wey you don go try, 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 born pikin wey na come go get bend leg or bend way. You know say you don go try am for hospital anyhow, you don shake am too much. Pikin can look different figure come out. So na to kma, if na how dem go use that, if na to operate am outside, delete am throway, make new fresh ones, and na im dey enter. So you wan put fresh one inside? No, no be for me o, maybe na for another person. No, but my own, I fit just set pass, make everywhere clean for her. Oh, you wan set pass? Make her body clean for her, but no be for me again. Well done, good man. Well done, well done. You are a nice man. Auntie, will you? I no dey advise anything o. I'm only seeking permission and your opinion. Will you accept what he has said? No, I don try, try, tire. E no gree comot. I no go fit again. So wetin you dey whine now? Wetin you dey find? He go marry me o. He go marry you? Yes. Oga, mo dey go.